Y con esto agradecemos a todos los clientes seguidores del grupo Tormenta Sonidera por el apoyo que nos ha brindado a través de las redes sociales y que nos ha seguido. También agradeciendo a cada uno de los integrantes del grupo Tormenta Sonidera y a nuestras familias. Gracias. Para la gente de las tres Huastecas, mi gente de Hidalgo, mi gente de Veracruz, mi gente de San Luis, la gente de Puebla, mi gente del Estado de México, gracias. Y que tengan un feliz Navidad Y un próspero año nuevo.